see Iceland. Let's go.
Okay.
Thank you.
Glæsileg orð. Mér var að berast þær fréttir að það munu eru 75 evrópskar sjónvarpsstöðvar að sýna frá þessum mótmælum. Hvernig væri það að sýna Evrópu og afgangum að þessum af heiminum hvernig íslensk lýðræði hljómar? Hvernig var að láta að heyra það? Ég mun fara mig yfir á ensku, svo allir skilji sem að tala ekki okkar tungumál. To the people here, please, let's tell the world and let's say to them, how does Icelandic democracy sound? Let me hear you! Ha ha ha!
smá tæknilegur örðuleikar en ekkert sem ekki að leysa. Ég vil bjóða hana Söru Óskarsson upp á svið sem eru ein af skipuleggjendum þessa mótmæla. Gjörðu svo vel. Sko, við vissum að það slæmt, við erum búin að vita það í langan tíma en við vissum ekki að þetta væri bara toppurinn á ísjakkanum. Hver horfði á þáttinn í gærkvöldi? Er þetta í lagi? Nei, þetta er ekki í lagi og við ætlum ekki að líða þetta áfram. Ég satt á kaffihúsi með erlendum blaðamanni í gær. Frá Þýskalandi, einu besta þýska dagblaðinu þar. Og hún sagði, veitu, ha, er klukkur orðin tíu og er hann ekki ennþá búin að segja af sér? Og ég sagði, nei, og hún sagði, geturðu tjekkað alla miðla? Þetta alveg viss, af því ég búin að heyra það að hann bara hljóta að segja af sér. Ég að heyra það frá Þýskalandi, hann bara, nei. Já, ég þá, ok, ég vil það bara segja, hann ekki ennþá búin að segja af sér. Hann ekki búinn að sjá að sér, hann sýnir hroka og vanvirðingu og svo ögrar hann þjóðinni í viðtali í hádeginu í dag þar sem hann segir, já, þeir sem koma niður á Austurvöll, við, hérna, erum nú bara svo lítill prósent og bara þetta skiptir ekki máli. En allavega, talandi það, Bjarni Benediktsson, við borgum þér líka laun, en, já, ekki að þú sért á flæðiskeri staddur, ánum fyrir ekki að þú heyrir ekki í mér, þú ert í Flórida. En allavega, við ætlum ekki að láta þetta líðast og við höldum áfram og áfram og áfram af því að við erum ekki siðblind. Allan fullkomann rétt á því að vera reið og eins og illi ég sagði að þá er skömmin ekki hjá okkur, hún er hjá þeim. En þá vil ég samt segja það að pössum það að reiðin beinist ekki að röngu fólki og þá lögreglun okkar sem er hérna að tryggja öryggi okkar og vinna vinnunni sína og er on our side. Beinum reiðinni þangað sem núna á að beinast. Og að lokum þá vil ég segja að við værum rosalega þakklátt ef að erum við einhverjar krónur sem við viljið styrkja mótmæla gerð ef það er orð við. Það eru fötur að ganga, það er engin kvöf en við allir peningur sem kemur, við ætlum að senda hann til Tortóla. Það. Við ætlum að gera eins og síðast, að halda utan það, skráða allt niður, gjaldkeri, allt, gagnsætt opið og síðustu mótmæli er að fjármagna þessi hér. Við höldum áfram, við lofum heiðarleika að þessu leiti. Takk fyrir að koma og þegar dagskráin er búin, þegar fundarstjórinn okkar, hann Bjartmar, lýkur henni, þá skulum við muna það að dagskráin er búin en mótmælin er að byrja. Yfir til ykkar. Ég er búinn að standa í þessu, ég
ef ekki að orðum því við sem þakklættis við hef við alla þá sem bara skipur þetta þið viti hver þið eru og ég vil bara þakka ykkur kjærlega fyrir og ég vil eiginlega að þið gefi bara gott klapp til alla þeir sem brúin að skipur þetta en það núna í gangi undirskriftasöfnun